Lungdam maw, Zogam TV pan hong mawk ung. Zogam TV thangpia kuamah peuh online video ahi zongin, live pan ahi zongin, hong etsak a kuamah peuh tungah lungdam cin a masa in lungdam hong ko masa ing. Tuni kong simkhiat ding ahih leh Zomi Political Coordination Committee, ZPCC i thusuah pawlkhat simkhiatna hong nei ning. Thupulakna February ni 9, 2024. Chin State sungah tu sung teng thupiang gamvai kalsuanna tuamtuam tawh kisai ZPCC pawlpi sandan pulakna. 2023 kum December kha ni 6 ni-in Chin National Front, CNF pawl makaihna tawh Chin State sung pan ukna buluh galkap kumpi a do gamnuai thautawi kipawlna pawlkhat Chin National Language for Democracy, CNLD le National Language for Democracy, NLD party pan Member of Parliament, MP pawlkhat le NLD party makai pawlkhat in Chinland Council phut uh a, Chinland Constitution khat kipsak uh hi. Tua Chinland Council in 2024 kum February kha ni 1 ni-in Chin State Government khat teelkhia uh hi. Tu laitaka Chin State sungah a om Zomite luahsa gam le leitang, Zogam mun le mual teng khempeuh Chinland Government in uk theihna ngah lo ding a, uk kha ngei lo ding hi cih thu tangpi tangta theih dingin Zomi Political Coordination Committee, ZPCC pawlpi in Zomi bup tangin kitangko hi. Chinland Council sungah minam thautawi kipawlna pawlhuam sungah Zomite minam galkap Zomi Revolutionary Army Eastern Command kihel lo a, political party le telcing MP pawlhuam sungah zong 2020 kum gambup kitelpi sung pan telcing Zomi Congress for Democracy, ZCD party le ZCD party MP te kihel lo hi. Tua ahih manin tu laitaka Kawlgam thukhunpite siksanin Chin State in a kijamteh Zogam Charter sungah a kikhum Zogam Zomi State pen Chinland Constitution thuneihna in huam kha lo hi. CNF pawl makaihna tawh a kiphut Interim Chin National Consultative Council, ICNCC pawl le Committee Representing Chin State Hluttaw, CRCH pawl sunga political party le MP pawlhuam sungah ZCD party le ZCD party pan telcing Zomi MP te kihel lo a, minam thautawi pawlhuam sungah Zomi minam galkap kician khat ahi ZRA Eastern Command kihel lo hi. Zogam Charter siksanin Zogam sungah gam le minam makaihna a la dingin Chin State sunga ICNCC pawl tawh liangko a kikim ZPCC pawlpi a kiphut ahi hi. Tua ahih manin ICNCC pawl in a vaihawm gam le minam tawh kisai thu le la khatpeuh in Zogam huam kha lo hi. Tua mah bangin ICNCC pawl in a phuh ki-ukna khatpeuh in Zogam uk kha ngei lo ding hi. 2021 kum February kha ni 1 ni-in Kawl galkap kumpi in ukna a buluh a kipanin a hong piangkhia Spring Liberation Parliament, CNF pawl in Chin State a uknopna, Zogam le Zomi a hong nuaisiah nopna tawh Zogam maban le Zomite kalsuanna khempeuh hong khaktan gige uh hi. National Unity Consultative Council, NUCC le ICNCC pawl sungah ZCD party makaite, ZCD MP te, ZRA Eastern Command, Zogam galkapte le Zomi makaite a lut ding patau in deih lo uh ahih manin zuau thu phawktawmin molhtum le sawltak tuamtuam zang uh a hong langpang tawntung uh hi. Tua bek hi lo, NLD kumpi hun sungin Myanmar gambup gamvai kikupnate ah Zomite a kihel theih loh ding deihna tawh ZRA Eastern Command, Zogam galkapte, Union Peace Dialogue Joint Committee, UPDJC pawl sungah a kisan loh nading hong khaktan uh hi. Union Soldiery and Development Party, USDP kumpi hun sungin mualtung thautawite kipawlna United Nationality Federal Council, UNFC pawl sungah ZRA Eastern Command, Zogam galkapte a lut theih loh nadingin a hih theih tawp un hong nial uh hi. A taktakin CNF pawl in a beisa hunin Kawl galkap kumpi tawh kilemna bawl uh a, khut kilen ngei uh hi. Ukna buluh galkap kumpi State Emergency Council, SAC tawh zong a simthamin kithuza in ASEAN makaihna nuai-ah thu kikumkhawm uh hi. Ahi hangin Zogam hong nuaisiah nopna tawh Zomite khenkham in hong holhthawh uh hi. A sawltak teng tawh zuau thu phawktawmin Kawl galkapte tawh a kipawl bang danin hong daisak zawsop uh hi. Zomi sungah Zomite thuneihna, self determination ngah theih nading federal kivaipuak zia siksanin Zomi state phuh ding, Zogam le Zomite khantoh nading hong haza mahmah uh hi. Tua hi a, CNF pawl makaihna tawh a kiphut ICNCC le Chinland Council sungah Zomite minam party le minam galkapte kihel lo ahih manin Zomi tangpi tangta in ICNCC pawl le Chinland Council pawl tungtawn a vaihawmna khempeuh thusim kul lo hi. Tangpi tangta in Zogam Charter masuanin Zogam phuhzawh nading kipumkhatin hangsan takin kalsuan ding ahi hi.